waar? Nee, Ik mag ook steeds in deze komt, denk je is oké. Waarom ga je man? Hoe maak je aan als je doet kijk? Je bent aan die zeggen dat wij Wie je mag het aan alleen stress door je zo. En dat is nog niet tegen je die man wil je maar doen. Hai, wat gaan we hier aan? Hoe kom maar die aan gaan niet? Die je wil stress mee. Ons moet doen. Monique, Chommy, kom eens loop ik. Ons... zoek met al die oké die feiten dat je net van mij los aan jullie bij is. Dat is je rang aan je familie. Kom eens gaan. Kom eens Ja, gaan. ik zeg hoe is het? Ik ga terug. Maar dan oké al die manier feiten dat je niet zo last stress hebt. Relax! Hoe kom je nou relaxen? Ons gaan het een beetje Wat gaat aan met jou? Relax. Monique, hoe je nog aan die man? Ons gaan weer. Ga je meer alleen weer los ja? Ons zal terugkomen. Ons komt nou terug. Relax. Ons komt nou. Los van... Hoe kom het los? Monique, jij stikkel man. Jij wil altijd tussen mij komen. Ik probeer om tussen jullie te komen. Hoe kom je? Denk je Monique man gaat dus... Zij gaan die man alleen weer eens gelossen dan. Ik word niet gezien. Kijk, loop je. Monique, ga je deze man. Nee, ik zal niet. Ik zal zo naar Nikita gaan. Kom. Wacht. Lokita. Die man is mal. Just die relax. Ja, zijn mal om zo aan te gaan. Ons gaan ons net voor een paar drinks. Die stress is zo, auntie. Als hij niet bang is, kom iets worry. Weet je, Chommy, kom eens lopen. Joh. Lokita! Oh, ik kan je wachten. Die ijstropies is klaar op ijs. Ja, ik denk dat dat benar. Woks! Awai, waar is die man? Wala van mijn broer wat kan? Awai, Woks, mijn broer wat kan? Mijn broer komt stress is hoe ja? Wat gaan dan? Lokita, bro. Ja, mijn broer vier. Ik kan niet meer, bro. Waar heb ik die keer gemaakt, mijn broer? Ah, mijn broer, luister niet zo zien in mijn braak. Elke naweek. Los me alleen, hè, die. Ja, mijn broer, nou, ik wil met zo stress in mijn dood, man. Bra, dan gaan we. Wat denk jij, vrouw, wat is het? Try niet kalmeer, mijn broer, alsjeblieft, man. Kalmeer, mijn broer. Moet jij niet van mij nog zeggen met kalmeren? Je kent niet, man. Dit Je nog nooit op die goed laten staan, man. Je nog nooit op die... Dit is een broer van mij, man. Je kan niet stress door die vrouwmensen, maar je stress door vrouwmensen niet maar relax. Als je goed bij ons zorgt, dat je mijn bra, man. Niet van mij zijn relaxen, man. Allemaal zijn van mij niet relaxen, man. Allemaal zijn... Ik als een broer, ik ga met je waarom hem zijn, man, mijn bra, man. Alsjeblieft, man, niet zo aangaan, man, met jou, man. Oks. Hou Oks. Mijn broer, wat kijk. Hola, man. Ja, kan iemand die ambulance bellen? Oks, mijn broer. Joh. Waar zijn mensen nou? Jan! Jan! Nakita! Nakita! Wala mas bisa ka mas-drunk na kry! Nakita! Hey, Monique, iets vond niet zo lekker. Ik krijg kool op mijn maag. Kan je maar terug gaan? Moet toch iemand dat hij man je mood spoil niet? Jan! Jan! Wat? Nakita! Wala mas bisa ka mas-drunk na kry! Oh my lord. Kaya ka na eh! Wala ka! Wala! Ops! Sige na eh! Ayun siya Nakita! Tabatay namin! En ik wil weten de strook. Water mo niyan, man! Monique, sige na ba? Sige sana! Cari ambulans! Ay, phone! Nian, boleh perlahan. Monique, Monique, promise, saya! Lihat sige ambulansya! Box mo bro! Alis kasi! Ik moet naman nader kasi iba na stroke! Nag-try na! Ik zal niet meer. Box, nag-water na bro! Gusto na mo may bata kri! Nakita! Huwag na! Hilman! Hindi hilman o! Sige, marami bang! Dati na dahil ako pas! Cari ambulans! What? Say stani, Monique! Iya, man! Hindi na kami! Is baya! Hindi man! Ay, saan man? May bro! Drive ha! Lang ka naman! Kali battery. Di ba nag-buhay si battery? Ik draai op de Box, may bro! Sablihin man! Wala man! Ik zal niet meer. Ik kom naar mij toe. Sige, Monique! Kom terug. Nakita! Agad sa'yo mo rin, man! May bro! Box! Piano. Three! Mag-happy sa sana ang Tayo na siya. Try ka nagkalang play! Sorry, baby. Play! Full play net, man!
jy moet nie niks sê. Sien jy, dis as gevolg van jou Nikita en Monique. Maar waarom van jy elke naweek kyk en sy het weer probeer te maak 'n kind man. Baby, ek sal nie Kan jy wat doen ja? Sy wat dit doen. En dis die is van meer dan die man. Monique, sy's deel my. Sy is single, die kind is in 'n verhouding man. Sy wil maar goed dinge moeilik maak. Ek verstaan dit mos nie. Dat jy dit reg opsit. Hoe met broer man? Ons sê dit nie. Waarom asseblief? Kan ek nie meer sê nie? Dis nie ons kom hier by die ambulansie. Ja, wil ek kap met broer so nie. Ek doen nou Kan kalm te bly, die wat ons almal nervous. Kom ek kry hulp vir die Monique, bier. asseblief. En Monique, ja. Boks my broer. Baby, ek sal nie meer nie. Hola. Hallo. Boks. Dan kom jy aan met my loop nie, want was hier elke naweek. Elke tyd kan jy so uit Monique. Dat is nie goed vir die man nie. Die ambulans is op pad. Sê jy nee, was sy op pad? Ja. Maar niemand Monique, man, sien jy waarom praat ek? Hier sal ek op hier nie. Ek kom kry die braas hier so. Hy stres. Ek het nie Ek geweet. kan nie praat nie man. Ons wil net Dis nie ons is Ek skuld. bly dit ja. Waar kry jy elke naweek geld om sy te gaan? Sy moet hierdie weer kom. Dis nie ons is skuld, dit is vir ons. As jou skuld is wat stres veroorsaak. Weet jy Dis wat? wat stres hy Weet jy wat van dit? Hy weer in bounce is. Nou, maar dit is groot en wees, die single, bly mense wat verhoudings is, se lewe uit asseblief. Wat het single wees te doen met As dit is single, van jy vat 'n mens wat 'n verhouding is, wat jy nou uit. Ek forceer Wie moet vir haar in reaksie is iemand Ek forceer die vir haar nie. nie as jy nie vir afforceer nie, die is verkeerd. Die hebben ons styf fake draai nie, is die jou man. Oks, my broer. Jo, my broer. Doe jy iets man? Sien julle wat is besig om te gebeur?